saa sya vilingi wa maũvoo. Masaanĩ ma Africa ya umĩlonĩ wa sua syĩlĩlĩkĩte mwendonĩ wa saa 3 sya wĩoo ũmũnthĩ twĩ wa kelĩ, matukũ nĩ 24, mwei wa kelĩ, mwaka wa 2026. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti. Nĩthwa nditetheanĩsya nake Teresia Mwende nthĩnĩ wa kũnengelelya vilingi wa maũvoo, na mbee na ala tũmanengie ũito nthĩnĩ wa vilingi. Wa maũvoo. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na atongoi ma kĩũteti kumanĩa kĩla makĩta nduuthĩ sya kĩũteti ĩtina wa nduuthĩ kũkũsĩĩwa ndambũkanĩ syoo Kisii. Ngwatanĩo ya maseneta Kake Wosa kumanĩa ũaani wa aka ũla ũendee kwĩkinyĩa kwa nzĩa ĩtekũeleeka. Mũsyĩ wa Samuel Mũnyao, mũmanyĩw'a ũla ũnaaisye thayũ ĩtina wa kũkongwa nĩ loli ya kĩw'ũ kwenda aki. Na silikalĩ kũtangaasa kwambĩĩa nzĩa sya kwĩtana Akenya ala me kaũnĩ wa Russia nthĩ ya Ukraine. Vilingi wa maũvoo. Na twambĩlĩlya vilingi, ndongoi sya ngalĩko ya ũlei nĩsyaendeesya ndambũka yoo ya kelĩ kũya kauntinĩ ya Kisii na Nyamira, vala maweta kĩeleelo kyoo nĩ kũveta ũtongoi mũthũku wa silikalĩ ya oyu kwa kĩla maweta nĩyemetwe nĩ kũthĩnĩkĩa mavata ma ene nthĩ, vamwe na kwĩthĩwa ĩvĩtĩtye maũndũ ma ũtũmĩi wa mbũlĩli kwananga mĩkutano yoo. Onesmus Kyalwe na maũvoo. Nyamira! Kisii! Ngwatanĩo ya kĩũlei nĩyaumanĩa vanene kũvalanywa kwa mĩkutano yoo kauntinĩ ya Kisii na ĩla ya Nyamira. Maineena kavindanĩ ka ndambũka yoo kauntinĩ ĩsu, atongoi asu nĩmaweta kana ve maovisa ma silikalĩ makũvanga makundi ma mĩkola mũsyĩnĩ wa Kisii no kana kwananga mĩkutano yoo. Meiweta kana minista wa ũsesei wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen na ngavana wa kaunti ya Kisii Simba Arati nĩ amwe ma atongoi ala makuusĩtw'e na kwananga mĩkutano yoo. Kenya imeshikana. Ruto anajua kudanganya sana. Juzi anaita mkutano, anasema, "Nitawashinda hawa kina Kalonzo na 2 million." Yaani yeye anaota tu ile kikuchao. Safari hii hakutakuwa wizi wa kura Kenya. Ruto ajue, ajianze kujiandaa, atoke mapema. Na sisi tumesema Bwana Ruto hawezi tuzuia kuja Nyamira, hawezi tuzuia kuja Kisii. Jana ametoa wahuni ati sisi wageni wa Fred Matiang'i tusikanyage hapa. Hapa ni wapi? Mĩkutano yoo ĩtongoew'e nĩ ũla waĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua, mũtongoi wa kyama kya Wiper Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa na Fred Matiang'i. Atongoi asu maineena na ene nthĩ isionĩ kĩvathũkany'o sya kaunti isu kwa mũthenya wa kelĩ nĩmaendeesya sera syoo sya kĩsiasa. Aineena na ene nthĩ, Rigathi Gachagua nĩwathingĩlĩĩle kana nũkũendeea na kũtetea malĩ ya ene nthĩ isionĩ isu na sehemu ingĩ sya nthĩ ya Kenya, vala waweta kana maitiĩte ĩtina ekali ma kaunti isu na kũelesya kana kĩeleelo kyoo nĩ kũete ũmwe wa nthĩ ya Kenya, ũĩkĩĩku, maendeeo na ũtongoi ũkonetye mwene nthĩ. Nimepitia pale Bomet jana, nikakuta Wakipsigis wanalia, wamesahaulika, hawana barabara, hawana maji, hawana elimu, hawana chochote, wanalia. Wajumbe yao wote walinyamaza, walinunuliwa na William Ruto. Sasa nimeona pale viongozi ati wananiingilia ndio wasitetee Wakipsigis. Wakipsigis ni Wakenya. Kama wamefika kwangu wanasema niwatetee, wapate barabara, wapate maji, tutaendelea kuwatetea. Kenya inahitaji wachapakazi. Saa hii watu tuko nao ni watu wa mdomo tu, mdomo. Mdomo mingi, lakini kazi zero. Tunawezaje watu wachukue serikali, wakute elimu iko sawasawa, waiharibu. Wakute afya iko na mashida kidogo, waongeze zaidi, waiharibu. Sawa sawa? Ĩvindanĩ yĩu, atongoi aa nĩmatũla mũtĩ President William Ruto kwa kĩla maweta kana aendee na kũmaasya ekali ma kaunti isu ĩũlũ wa maũndũ ma maendeeo, vala makũlya ekali ma mbaĩ isu sya Kisii kũkwata mbau Fred Matiang'i tawe mũneeni wa mbaĩ isu. Siku mimi nimekuwa na Kasongo, aliniambia atalete industrial park hapa. Tukakuja na yeye hapa Nyamira. Imejengwa ama hakuna? Unajua hii mtu, kwa sababu tulikuwa tunakaa pamoja, tukikunywa maziwa na yeye, ile inaitwa msiki, pale State Lodge Kisii. Nikamuuliza, "Na hii maneno yote umeahidi, hii ya industrial park itafanyika namna gani?" Akaniambia, "Wewe Riggy G, wacha maneno mingi. Hiyo ni siasa." Tumekuja hapa kwa sababu ya ushirikiano wetu sisi wote na viongozi wengine wa upinzani. Tumekuja kwa sababu ya umoja. Tunataka kuweka umoja, amani na tukae pamoja kuendesha, kuleta mabadiliko katika nchi yetu. Sisi tumeamua tangu jana, mtupe huyu Doctor Fred Matiang'i. Tutatembea pamoja, tutaenda bega kwa bega hadi turudishe William Ruto wapi? Tumrudishe wapi? Ili turekebishe mambo ya hospitali na afya, Ruto must. Ili kurekebisha mambo ya elimu, Ruto must. Ndilivota Vilingi wa Mauvoo, nĩtawa Onesmus Kyalo. Mũnini wa Mũsumbĩ Profesa Kithure Kindiki nĩwaweta kana ta atongoi ma ĩlembeta ya Mount Kenya mayĩtĩkĩla siasa sya kũvalany'a ene nthĩ ma ĩlembeta yĩĩ o ũndũ ũmwe na siasa sya kũete nduuthĩ na wanangĩko wa malĩ. Aineena kavindanĩ ka ndambũka ya maendeeo kũya kauntinĩ ya Kirinyaga, Kindiki nĩwakanie atongoi ala meũtambũka ĩlembetanĩ yĩĩ aimenda kũeka kũete siasa sya kĩmena na mũvalaanĩko kwĩ ene nthĩ ma Mount Kenya. Osea Kĩmanzĩa na maũvoo. Aineenea sokonĩ wa Katĩki, kĩlio mbungenĩ kya Mwea kũya kauntinĩ ya Kirinyaga, ndambũkanĩ yake ya maendeeo, Profesa Kithure Kindiki nĩwamenda atongoi ala meũtambũka ĩlembetanĩ ĩĩ ya Mount Kenya kũeka siasa sya kũete kĩmena, nduuthĩ na mũvalaano kwa ene nthĩ, aimenda vandũ vake kũka na mĩvango ya maendeeo. Mimi nataka kuwasihi wale ambao wanaleta siasa huku, msilete siasa ya kugombanisha wananchi ama siasa ya vita. Sisi watu wa sehemu hii ya Mount Kenya, sisi ni wafanyikazi, sisi ni watu ya bidii, na siasa yetu tunafanyanga kwa amani, kwa sababu siasa sio adui. Siasa ikipita, tutabaki tukiwa majirani na tukiwa watu ya eneo hili. Ni kweli, si kweli? Nyinyi mnataka tupigane wenyewe kwa wenyewe? Mnataka tuchomanie manyumba? Mnataka tuchome masupermarket yetu? Wale viongozi ambao wameleta siasa ya vurugu hapa na vita Mount Kenya, wajue sisi hatuwezi kubali mambo ya kuchochea wananchi kupigana, ati ndio wewe kiongozi upate kura. Wewe kama kiongozi, kuja na rekodi yako. Tuambie ulifanya nini ukiwa kwa kiti. Tuambie unafanya nini saa hii. Tuambie utafanya nini kesho. Hapana kuja kugombanisha wananchi na kuwachochea kwa sababu ya siasa yako na mimi. Sisi viongozi, kura ikipita, hatuwezi kuchafua hii sehemu kwa sababu wananchi watabaki wakiwa jamii moja. Kavindanĩ kau, Kindiki aiweta kana mo ta atongoi ma ĩlembeta ĩĩ maĩtĩkĩla siasa sya kũvalany'a ĩlembeta ĩĩ ya Mount Kenya na kũete kĩmena kwĩ ene nthĩ ma ĩlembeta ĩĩ. Mimi nimefuatilia siasa sehemu hii mwaka mingi. Tulikuwa na Rais Mzee Kenyatta, tulikuwa na Rais Mzee Mwai Kibaki, tulikuwa na Rais mstaafu Rais Uhuru Kenyatta. Hakuna hata siku moja hao viongozi wakubwa wetu walitufundisha mambo ya kupiganisha wananchi. Walikuwa wanatuambia mtu akule jasho yake kama kiongozi, akazane, alete maendeleo, alafu akuje aombe kura. Lakini juzi nimeona kuna tabia imeingia hapa kwetu Mlima Kenya, tabia ya vita, tabia ya kuvuruganisha wananchi, ati kuchochea wananchi wapigane, watu ambao tumeishi kwa umoja kwa siku mingi, kuchoma biashara zetu, kufunga mabarabara. Hiyo siasa ikome, na ikome mara moja, na sisi hatutakubali siasa ya kuleta vurugu katika wananchi wetu wa Mount Kenya. Niseme nisiseme? Ngĩrivoti ya Vilingi wa Mauvoo, Mũtongoi TV, Osea Kĩmanzi. Tũilekany'a na maũvoo asu, ngwatanĩo ya maseneta a mwaitũ kana Kenya Women Senators Association, KEWOSA, nĩumanĩa syĩko sya kũawa kwa aka kwa nzĩa ite kũeleeka na ila siendee na kwĩkinyĩa. Maseneta maineena na aandĩki ma maũvoo matongoew'e nĩ Seneta mwoloote na kyama kya UDA Mwandu Veronica Maina nĩmaweta kana amwaitũ nĩmekũũmĩa nũndũ wa ithokoo sya maũndũ makonetye ũteti na ila ikũsĩawa mbũmbanonĩ sya ũteti isionĩ syĩ kĩvathũkany'o. Atongoi aa nĩmakũlya atongoi na ala mena mea ma kwĩtya ivĩla kĩvathũkany'o ũsakũaninĩ ũkĩte maĩkĩĩthye kana mekũnĩa maleve kwa nzĩa ya mũuo. Mwaka Mweũ ena maũvoo. Kumana na syĩko mbingĩ sya eĩtu na amwaitũ kũawa kwa nzĩa ite kũeleeka, ngwatanĩo ya maseneta a amwaitũ na ĩla ĩsĩkanĩe ta KEWOSA nĩyakũlya silikalĩ na mũno mũvĩa wa volisi kũelesya matambya ala mosete kũĩkĩĩthya kana syĩko ithi nĩsyathela. Child abuse, defilement, it's extremely high. And the reason we are working, we've decided to make a statement on this as we move towards the International Women's Day that will be celebrated on 8th. We want to ask that this country shows a bit of mercy to the children. And it's not just the girls, even the boys are being defiled. And among these children are 3-year-olds, 9-year-olds. And this is not acceptable. As a country, we need to ask ourselves, are we on the right path? Kwa hivyo tunaomba wale wahusika wachukuliwe hatua na serikali ijaribu kuchukua hatua na kufanya uchunguzi, vitendo kama hivyo vikifanyika, ili vikomeshwe. Lakini utakuta ya kwamba watu wanauawa, watoto wanauawa, kina mama wanadhulumiwa, lakini hakuna haki inapatikana. Atongoi aa matongoew'e nĩ mwene kĩvĩla wa KEWOSA Mwandu Veronica Maina nĩmaumya ũkũlyo kũla kwĩ silikalĩ yĩkĩĩthĩsye amwaitũ mũuo woo, na mũno kavindanĩ kaa ĩvyũvĩ ya ũteti yĩendee na kwambata isionĩ kĩvathũkany'o vaa nthĩ ya Kenya. Mmoja wetu senator ambaye ni Mheshimiwa Fatuma Dulo alilengwa risasi tatu ama nne ambazo zilimkosa, ambapo kwamba alikuwa kwenye mkutano na ni yeye ameongea kusema anataka kusimamia kiti cha gavana. Tayari ameanza kufuatwa na maisha yake yako hatarini. We should have participation of women and men in those rallies. But it is becoming impossible for girls and women to participate because of the levels of violence that are happening around those rallies. Kavindanĩ kau, maseneta aa nĩmakũlya ateti methĩwe maikũna ũteti wĩ na mũuo na ũteendeea kwĩkĩa amwaitũ mũisyonĩ. Politics are being militarized to the disadvantage of women leaders. And we call upon all actors in politics to speak peace, to exhibit behavior that is in line or in rhyme with peace agenda, and to avoid and desist the use of goonism, the misuse of and abuse of the youths for militarizing political campaigns. So I would like to call upon all our colleagues, wherever they are, that we should not actually use youth to pelt stones to harm each other in the name of support for one group or the other. Livoti ya Vilingi wa Mauvoo kuma kauntinĩ ya Ilovi nĩ ta wa Mwaka Mweũ. Kũlekany'a na maũvoo asu, andũ ma mũsyĩ wa mwanake kwa ĩsyĩtwa Samuel Mũnyao, ũla nĩ mũmanyĩw'a wa kĩlasi kya grade 10 na ũkũsomea sukulunĩ wa imwana wa sekondalĩ wa Ngelani High School, ũla wĩ kĩĩmanĩ kya Ngelani, ũkambanĩ wa Masakũ, na ũtiwe nĩ thayũ kumana na kĩla kĩũwetwa ta ũkinyiwe nĩ loli ya sukulu ayĩuta kana ya kũuta kĩw'ũ. Yu meenda mĩvĩa yonthe ya silikalĩ yĩvo, mũvĩa wa volisi na mũvĩa wa kĩsomo ĩlikĩlĩĩle kũĩkĩĩthya mwana woo nĩwakwata aki. Mũsyĩ ũũ ĩngĩ nĩwakũlya mwalimũ wa sukulu wa Ngelani ose matambya momũ ma kĩ-mĩao, maiweta ta matanesa kũnewa ũtheu wa kĩla kĩnakĩtĩkie mũthenyanĩ wa kĩko kĩĩ. Daniel Mwongela nũkũtũelesya. Neena na mwendwa ĩthe wa mũmanyĩw'a ũũ, ũla nĩ Charles Matũ Makaũ, nĩmatũla mũtĩ ũũngamĩi wa sukulu wa Ngelani Secondary kumana na kĩko kĩĩ kya kũtiwa nĩ thayũ kya mwana woo Samuel Mũnyao, vala mausũĩtwe nĩ kĩmako kingĩ. Maiweta mainesa kũelew'a mwana woo anatiiwe nĩ thayũ na ũtheu wa ndeto sya kana nũnanengetwe wĩa wa ũsukuma ĩloli. Na twĩ nzĩanĩ twakũnĩwa simũ ĩngĩ, twaewa tũikaũke Masakũ sivitalĩ level 5, nĩtũende school, Ngelani High School. Na ĩla tũvikie twĩthĩie principal atanamba ũvika. na twamweteela, na twimina 10 minutes nĩwumĩlile principal na ookie na asikalĩ ma kuma Masakũ Police Station. Na ĩla wũkie nĩtũmũkũlilye mwana witũ Mũnyao e va. Atwĩa Mũnyao nĩwĩthĩiwe na accident vaa sukulu na nũtũtiie. Na ithyĩ ta asyai ma mwana, nĩtwatiiwe na syana isu nĩ inyia syana ii mwaka wa 2023, mwei wa 10, matukũ 30. Na kuma ĩvindanĩ yu yonthe nithyĩ tũtwĩe twĩ guardians ma syana ii. I'm the second born, huyu ni mdogo wangu. Nilimleta shule akuje asome. So kitu yenye imenileta huku ni, swali yangu ni, nilimleta shule akuje kusoma. Saa hii nimeitwa na naambiwa ati mtoto hayuko. Yu mũsyĩ wa mũtũtia mũmanyĩw'a ũũ wenda ũkunĩkĩli mwĩthĩanu wĩkwe kũkonĩa kĩko kĩĩ na haki kũkwatĩkana. Tulipeleka mtoto wangu, alipelekwa shule aende akasome, lakini sio kufanya ile kazi ya kusukuma gari ya maji ya shule. I am very, very bitter about this. Now, kile tunataka, we want the serikali to tell us the truth. Yu serikali twĩmũkũlya kana nĩmũtonya ũtũtetheesya tũkakwata justice ya mwana witũ. Ũndũ wĩ o vo, kĩthito kitũ kya kũvikĩa mwalimũ mũnene wa sukulu wa imwana wa Ngelani, ũla nĩ Joel Mumo, kũmanya ũw'o wa kĩko kĩĩ kĩnesa ũsyaa matunda, ĩtina wake kũtila simũ mala kauta na kũema osa simũ isu. Ũũ ndũka ĩvindanĩ ĩla namo maovisaa ma volisi maminie kwĩkĩa mbĩnĩ ngalĩ isu, ũkunĩkĩli mbeange ũendee. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masako. Twĩlekany'a na maũvoo asu make Daniel Mwongela, twambe kũthi ũthyũmũonĩ vanini na nĩtũsyokethetye, ndũkathi vaasa. Ĩthukĩĩsye mũyo maianĩ ma LNT kĩla ĩvinda, kĩokonĩ, mũthenya o ũndũ ũmwe na ũtukũ. LNT twĩkwete mĩthemba kauta ya maianĩ aa, tũkwete green tea na masala tea, ginger tea, ona black tea. Wavika ndukanĩ, ĩtya maianĩ ma LNT, nĩkwĩthĩwa nĩ maianĩ mena thooa mũseo na mena lato mwaĩlu. LNT, nũndũ nĩmo me sawa. LNT, majani chai halisi. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukali, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya matukũ 23 mwei wa kelĩ twĩ Kibwezi kũthengeana na Tumaini Clinic wa Kyũla sivitalĩ, o ĩngĩ wa kwambĩlĩlya ũsu wa matukũ 23 twĩ Kabati kwa Colonel Ndũũ kũthengeanĩa na ATM ya Equity, wa kelĩ matukũ 24 twĩ Tala kũthengeana na Flavors Restaurant katĩ katĩ wa Total Petrol Station na East Ma Supermarket, wa katatũ matukũ 25 twĩ Matuu Stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office kũthengeanĩa na Matumat Supermarket, wa kana matukũ 26 twĩ Red Car Mall ĩtina wa Intel Bookshop, nduka namba 28 kũthengeana na stage ya Probox ya Mbitinĩ, wa katano matukũ 27 twĩ Masaku Complex Inn kũthengeanĩa na Automat Supermarket kũthengeanĩa na Cooperative Bank, na wa thanthatũ matukũ 28 twĩ Mlolongo 3Ds Hotel kũthengeanĩa na Automat Supermarket kwa flyover ya Yellow. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900, kana 0788 442 255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwasyokethya na vaa nĩ Mũtongoi TV, ũyũ no vilingi wa maũvoo. Silikalĩ nene nĩyaweta kana nĩyambĩĩa mĩvango yĩ mwanya ya kũmatangĩĩa Akenya ala maendee kũkengethw'a na kũlika nthĩnĩ wa ita sya nthĩ ya Russia kũkitana kaũ ũla ũendee kũya Ukraine. Aineenea ĩtambya yĩu mũsyĩnĩ wa Mombasa, mũandĩki mũnene wa Labour Shadrack Mwadime easya kana silikalĩ nĩkwatanĩte na makundi angĩ kũmanya nĩ Akenya meana ala maĩlĩte kana makũnĩkĩte kũĩkĩĩthya nĩmatũngwa mĩsyĩnĩ yoo me aima. Nĩwenda andũ ma mĩsyĩ ĩla ngũnĩku nĩ mathĩna ta aya kũvika mĩvĩanĩ ĩla yaĩlĩte nĩ kana ũkunĩkĩli wambĩlĩĩlw'e. Angelina Musee nũkũtũelesya. Nĩ vaa kauntinĩ ya Mombasa, Mwadime nĩwaweta kana silikalĩ nĩendee kũkwatĩanĩa na mĩvĩa kĩvathũkany'o wĩvo ovisi wa ambassador wa nthĩ ya Russia vaa Kenya nĩ kana kũmanya ũtalo wa ene nthĩ ala makũnĩkĩte nĩ kĩsanga kĩĩ na mavikie kũtũngwa vaa nthĩ ya Kenya me aima. Kuna wizara ya Foreign Affairs ambayo inafuatilia mambo haya kupitia ubalozi wetu. So, kwa kupitia ubalozi wetu, tukiweza kupata hizi habari, na wazazi wengi tayari pamoja na pengine spouses wa hawa watu ambao kwa bahati mbaya wamepatikana katika hali hiyo, tayari wamefika Foreign Affairs. So tuko na details zao, tumeanza kupata details zao na ni njia gani tutaweza kuwafikia, kisha tuweze kuwaokoa na tuwarudishe. Na kama mnavyofahamu, hata waziri wa Foreign Affairs ambaye ni Prime Cabinet Secretary wetu amekuwa na mazungumzo na serikali ya Urusi, Russian government, ili tuweze kuona ni jinsi gani tutaweza kuwasaidia warudi. Nĩwakũlya mĩsyĩ ĩla ĩtonya ĩthĩwa ĩna endwa moo ala makũnĩkĩte nĩ kĩsanga kĩu kũlivoti kwa mĩvĩa ĩla yaĩlĩte nĩ kana matambya ala maĩlĩte mavikĩĩe kwoswa, vala ĩngĩ waweta kana ma agents ala makũkwatĩkana ĩtina wa ũkunĩkĩli nĩmakũvikĩĩa ũsewa matambya ma kĩ-mĩao kwĩvo kũvenwa license sya ũthũkũmi woo. Na jambo la pili ni kuhusu hizo private recruitment agencies ambazo zimepatikana, tutaziondoa kwa orodha yetu. Tutahakikisha kwamba wale madirectors wa hizo private recruitment agencies wametiwa korokoroni, kwa sababu hatuwezi kucheza na maisha ya Wakenya. Hapa ni kucheza na maisha ya Wakenya, na hatutaruhusu mtu yoyote, hata wa kiwango gani cha serikali, aweze kutumika vibaya kwa kutumia watoto wetu kwa njia ambazo hazistahili. Yu Akenya nĩmakũlw'a kwĩthĩwa me metho na mĩvĩa kana agents ala makũtũmĩa kũmamanthĩa mawĩa nthĩ sya nza nĩ kana kwĩsianĩa na kũkomana na mbanga kana isanga ta ii. Kile ambacho kinatendeka, na ni vizuri kwamba wananchi wafahamu hiki, ni wengi wao wanaenda wakitumia ile inaitwa visitors visa ama tourist visa. A visitor's visa cannot be converted into a work permit. It is not possible. You have to apply for the work permit at the source country before you move to the country of destination. So the unfortunate bit is Kenyans have become very gullible. You know, they see some adverts on social media, sometimes also travel agencies which are not under the charge of Ministry of Labour, but they undertake recruitment, which is unfortunate, and the government, through the whole of government approach, is cracking down on them. They encourage our young people to pick a tourist visa. When you have a tourist visa, you are going as a tourist. You are going to a five-star hotel. You are going to enjoy yourself, you know, the savings that you have made. You are not going to work with a tourist visa. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. MCA mwolote Joyce Ndambuki nĩwamenda masavea kũvetanga ngũĩ wĩanĩ, aiweta kana ũla w'onthe ũnũkũete ngũĩ wĩanĩ nĩwaĩlĩtwe nĩ kwĩnũka. Eneenea ũu avikĩte ũmbanonĩ wa municipality ya Wote kĩwanzanĩ kya Wote Green Park. Nĩ ũmbanonĩ ũũ vala MCA wa wodi ya Mavindini Jonathan Kimongo wakũlya silikalĩ kwĩyũmbany'a tene nĩ kana kũnengane kandalasi tene, aiweta kana makontrakta maiketĩkĩle kwosa wĩa mweinĩ wa katatũ wamina kũvika maikĩa kũselew'a ndĩvi. Titus Makau nũkũtũelesya. MCA mwolote Joyce Ndambuki nĩwamenda masavea kũvetanga ngũĩ wĩanĩ. Ũũ yũka ĩtina wa ene nthĩ kũteta kana yĩla makũna simũ kwĩkĩwa savei simũ syoo iosawa, aiweta kana yĩla malea kũthĩnĩkĩa ene nthĩ ngavana nĩwe ũtũlawa mũtĩ. O nakwa namothũkũma, endai mwasye kyamanĩ nĩnũke, nĩkĩ nĩnyuvĩtwe kĩko inyie mũseo. Kyonthe kĩkũna savalĩ. Na syĩndũ syambĩĩa kũendeea ũu, mwĩna kwasya, "Ngavana nĩwe ũteũthũkũma, ngavana ndeũthũkũma, ngavana nĩwe ũandĩkĩte mũthũkũmĩe, mwenda athũkũmĩwe nũũ?" MCA wa Mavindini Jonathan Kimongo nake nĩwamũkũlya manager wa municipal kũmbany'a mawoni ma ene nthĩ na kũmavĩtũkĩthya tene nĩ kana kũnenga makontrakta wĩa tene, aiweta kana tũivika mweinĩ wa katatũ vai kontrakta ũketĩkĩla wĩa. Ethĩwa ve project ĩkethwa ĩtembĩke, ĩketha yĩ ĩiwũmbũĩ dipsies. Ũndũ vate contractor ũketĩkĩla kwosa wĩa ta kamati nũndũ wa uncertainties sya vu mbee. Kwoou manager mĩradi ĩla tũũkũnenga kwoou, because I know this budget will be live around September. Nĩ kyaũ kĩtuma mwei wa 10 mũtenda mwĩ ready with cabinet papers, na mwei wa 11? Makontrakta vamwe na atandĩthya ala mathũkũmaa mawĩa ma silikalĩ nĩmakũlw'a makeyandĩkĩthye ungu wa walan'yo mweũ ũla wendekethetw'e nĩ silikalĩ wa EGP kĩthitonĩ kya kũĩkĩĩthya kana kũnenganwe kwa mawĩa ma silikalĩ nĩkweethĩwa kũitwaĩĩw'a kwa ũtheu na wumĩlu. Ũu nĩ kwĩanana na Stella Kilonzo kuma ngwatanĩonĩ ya atandĩthya ya Chamber of Commerce, ĩtina wa movundũsyo me mwanya ala maumw'a kwĩ masupplier ala matwaĩw'a nĩ ngwatanĩo ĩsu yĩ mũamba na National Treasury. Ĩvindanĩ yĩu namo maovisa ungu wa walan'yo ũyũ nĩmaelesya kana walan'yo ũsu wĩtetheesya vanene kũmina ũlũsani ũla wĩthĩĩtwe ũikũsĩĩwa ũnenganinĩ wa kandalasi. We appreciate so much the government that has taken this initiative to educate all the suppliers in all the counties, and we are beneficiaries already. Previously, there has been a lot of corruption as far as the government tenders is concerned, and now at least every other person is able to access these tenders right from your office, right from your home. Everywhere in the cybers you can be able to apply. So it's a big advantage to us all. The efficiency, again, every other interested business person will be able to access and follow up right from application, the bidding, and the final result, and following up also on how, if it has gone through, if it hasn't gone through, we'll be able to access. Which it's a very good thing in paper, but when the rubber meets the road, that's where the problem comes. And that is why this system is excellent, but they need to look at women, the youth, and people living with disabilities, like the blind people. If you are blind, how are you going to apply this? Because it requires that you have to see what you are keying in. The system also is requiring that you need to have a business logo. Many of the mama mbogas don't have a business logo. Yeah, it's compulsory for every supplier must join the EGP right from the government, the national and the county level. It's mandatory. Kumana na ũalyũku wa nzeve na kĩndũ kĩla kĩthĩĩtwe kĩkũmbĩla ĩlembeta ya Ũkamba, James Mũvĩ aweta kana no nginya ene nthĩ meyũmbany'e na kũvanda tene vate kwananga ĩvinda, kwĩthĩwa mbua yambĩĩa ũkusĩwa isionĩ syĩ kĩvathũkany'o vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba katĩkatĩ wa kũndũ kũngĩ. Nĩtwonie mbua nĩyũkie. Mbee tũsũvĩe lĩu ũla tũkethie kuma mũũndanĩ. James Mwovi, ũla nĩ mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya aĩmi kwa Mating'ĩ Matũngũlũ, nĩwenda ene nthĩ ĩlembetanĩ ya Ũkamba kwĩkĩa kĩthito mĩũndanĩ kwa kũvanda malĩu ala maĩlĩte ĩvindanĩ yĩĩ ya mbua yambĩĩie ta nzĩa ĩmwe ya kũkitana na nzaa na kwĩthĩwa nĩma yoo yĩ na ũtonyi wa kwaĩlya mĩkalĩle yoo. Mwovi aineena na andĩki ma maũvoo awetie kana ve vata aĩmi na mũno ma kaawa kũtũmĩa ĩvuso yĩĩ ya mbua kũtũngĩĩa na kũvanda kaawa kwa wingĩ, aithingĩlĩla nĩma ĩsu yĩ na lato mũnene, o tondũ Boni Mũtĩsya ũkũtũelesya. Kumana na ũalyũku wa nzeve na kĩndũ kĩla kĩthĩĩtwe kĩkũmbĩla ĩlembeta ya Ũkamba, James Mũvĩ aweta kana no nginya ene nthĩ meyũmbany'e na kũvanda tene vate kwananga ĩvinda, kwĩthĩwa mbua yambĩĩa ũkusĩwa isionĩ syĩ kĩvathũkany'o vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba katĩkatĩ wa kũndũ kũngĩ. Nĩtwonie mbua nĩyũkie. Mbee tũsũvĩe lĩu ũla tũkethie kuma mũũndanĩ, nũndũ ti kũndũ kwingĩ kũneekethwa lĩu. Tĩsĩ mbua ĩnauie mbua nini. Kwoou andũ masũvĩe lĩu ũla manakethie mũũndanĩ. Na yu nũndũ mbua nĩyũkie, na nĩtĩsĩ nũndũ wa climate change, kwĩtha maũalyũku ma nzeve, nĩkũlya kũla mbua yu ĩtambĩĩe kũvanda lĩu, nũndũ mĩmea ĩmwe lĩu ta mbemba nĩ mũseo, nĩwĩthĩawa na dormancy. O na mbua ĩkathi, o na ĩthi o 1 month, na mbemba ĩtiawa vala yĩ na yũka oseleela ovu, na ĩyĩendeea. Kĩla kĩ challenge kũvanda yu no mboso, nũndũ mbua ĩkatw'ĩka nĩkũthi na ndĩtw'ĩka ndĩnaua nesa, no syũme. Ĩngĩ nĩwakũlya aĩmi kũendeea na ũkwatĩanĩa na kũete makundi mena ũnĩko kwoo na kũtaana mo ene kwa ene ĩũlũ wa nĩma sya matukũ aya na ila itonya ũmatethya. Na tĩikwatana tĩthe na structures. Kĩla kĩkaseũvya ũĩmi witũ nĩ kwĩtha twĩ na ngwatanĩo sya ikundi, nĩ kana wĩse kwĩthĩa no ta add value. O na syĩndũ imwe, o na syĩ mbesa mbingĩ, na tũkambĩĩa maũndũ ma kũ value addition, maũndũ ma maembe, maũndũ ma avocado, wĩthĩa nĩtwa add value syĩndũ sitũ ila twĩkũĩma. Na kwĩ na ũvandi wa napier grass, wa kũvanda wa kĩtothya, na ũvandi wa nyeki. Nũndũ wa mbua kwĩthĩwa yĩ nini, andũ bado malike mũũndanĩ na maivanda nyeki kwa wingĩ. Tũĩthye indo, nũndũ yu nĩtwonie mũnyao ũũ wĩkw'o, indo mbingĩ nĩsiaffectiwe mũno nĩ mũnyao. Lakini yeka tũvande nyeki na tũi stock nyeki, wĩthĩe indo sitũ iina affectiwa mũno. O ta ũu nĩwaweta kana nĩma ta kaawa nĩmwe syĩthĩĩtwe iyĩka nesa ĩlembetanĩ ya Ũkamba na syĩna lato mwingĩ kwĩ aĩmi. Vai kũlya aĩmi kwĩyũmbany'a na kũendeea na ũvanda kaawa kwĩkĩa vinya matambya ala silikalĩ yosete kũmakwata mbau. O ala me katika nzoni sya kũmea kaawa, tũvandei kaawa kwa wingĩ. Twĩna ĩvuso ĩseo mũno kwĩtha twĩ katika coffee growing zone, na nĩ kĩndũ kĩte kawaida. Kwoou tũivandei kaawa kwa wingĩ, tũvuĩei kaawa kwa mwingĩ, tumye kaawa wa Matũngũlũ, kaawa wa Masakũ kuma 2 kg to 10 to 30, nĩ kana wĩthĩe nĩtatethya andũ maitũ. Farming nĩyo backbone ya Ũkamba. Silikalĩ ĩla ya national nĩtwonete ũndũ ĩsupportĩte andũ ma agriculture. Twĩna mũvea kwa silikalĩ kwondũ wa kumya cartels ala manatũaa kaawanĩ na matũvetangĩa cartels. Na weethĩa yu vena ũkuvĩ wĩvo kumĩla vala ve grower kũthi ũvika vala ve consumer, na twavetangĩwa ũbrokerage mwingĩ. Kuma Matũngũlũ kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Mũsyaĩĩsya mwendwa, ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo na watũvikya mwendonĩ wa saa 3:32. Waetewa ninyie Caroline Mweni wa Mũteti, na neethĩwa nditetheanĩsya nake Teresia Mwende, na kwa vamwe twĩkwendea ũtukũ wa kwaĩla.